Iran loiyóne, Israil loiyóne gotá hailla yó zibá maramari dunó dhair torfóttu maramari soillé de asé, ibár mazé hás gorí Iranor mazé héndilla 1200-or uore foijjonto luksán óiye, manúic ókkol aró héndilla cót foijjonto mori giyé de, inor kessú hóbor loi. Ar hás gorí Amerikar Donald Trumpor torfóttu héndilla Iranoré dómki diyé de, ze ekkán Iranor rajdán Tehran asé, ennottún zeddún manúic ókkol asé héndilla 15 miliyon foijjonto manúic lori zaibálla Amerikar torfóttun ordar diyé de, inor kessú hóbor loi enor. Ar hás gorí ene héndilla Arkan Salvation Armyr lorasora beci ói giyé de, inor babote hás gorí Mondur mazé din bodin Mog bagir torfóttu kessú Rohingya baki asé de, inore zulum bondo gorí anar aró mattan noiya báfe héndilla sówattú sówa zeman karfi diyé de, inor kessú hóbor loi. Ar hás gorí ene NUG de PDF or torfóttun héndilla Bormar mazé 2025-or mazé, 2026-or, 2025-or bútore bút óibo de, ibár bútore hás gorí ene héndilla NUG hókumotor torfóttun mani noloibo buli hoine inkar goijjé de, inor kessú hóbor loi enar. Ar Bangladecor mazé COVID-19 héndilla amar aró matta bari zargói de, inor babote Bangladecor mazé perecani sinta zahér gorér de, inor kessú hóbor loi enar. Házir ói. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Mara dara bái mukum bála asón? Alhamdulillah, bála asón, bála asón, acari. Aijja óilde 17 tarík, 6 mac, 2025. Mara dara bái, en hás gorí enar Israel loi enar gotá hailla, Israelor mazé zibá héndilla Iranottún hámla goijjé de asé. Gotá hailla raitta zibá hámla goijjé de asé, ibár mazé tokriban héndilla Israelottún 30 zonor uore foijjonto manúic moijjé buli hoiyé, aró héndilla beca beci cót háñsaccá manúic gáil, ar kessú manúic tuai no fa buli hoiyé héndilla Israelor report mutabek zana giyé. Aró sáñte sáñte héndilla gotá hailla aró matta héndilla Israele Iranoré hámla goijjé de ibár mazé, Tehranor mazé zibá hámla goijjé de asé ibár mazé hás gorí ene héndilla beci bodda bodda ofis ókkolor mazé fori anar, ar hás gorí ene héndilla telemicin hono haban hóbor hoó de, hóbor hoó de ofisor mazé fori ene héndilla zibá hóbor hoó de asé miyala fai ibá só hóbor hoó de thaim inor mazé héndilla Iranor mazé Israelor torfóttu hámla goijjé de ibár mazé miyala fai ibá só mori zon goi, inor duara héndilla tokriban gotá hailla ze raitta zibá hámla goijjé ibár mazé 1200 foijjonto héndilla manúic ókkol gáil giyé, aró héndilla 100-or uore foijjonto manúic ókkol mori giyé buli hoine héndilla Iranor torfóttun héndilla Al Jazeerar report mutabek zana hoó de héndilla dahá zar. Mara dara bái, hás gorí ene Israelor torfóttun héndilla Iranoré honó din nekuliya banaibálla buli hoine, toiyari goríbálla buli hoine, mouka no dibo buli hoine héndilla Israelor torfóttun Benjamin Netanyahur torfóttun elan gorér de héndilla dahá zar. Mara dara bái, aró sáñte sáñte hás gorí enar Amerikar Donald Trumpor torfóttun héndilla Instagramor mazé hás gorí enar post goijjé de héçe bútore hoó de hás gorí Iranor ze ekkán Tehran rajdán asé, ennanor mazé hás gorí enar zeddún pablik ókkol asé, tuáñrattún héndilla muúntun moot loi ene samna gorá foribó de inolla hás gorí enar tuáñra rajdán ennanoré eri diyé tuáñra zikká faro ikká zogói, tuáñra jan basaibálla kucíc goró. En hoine tará héndilla Donald Trumpor torfóttun dómki der de héndilla dahá zar. Aró sáñte sáñte hoitó sar de, muúmikká héndilla Israel loi enar, Iran loi enar mukabela bodda óit fare, foroborti héndilla Tehranor rajdánor mazé hámla óit fare buli hoine héndilla Donald Trumpor torfóttun héndilla elan gorér de héndilla yó dahá zar. Mara dara bái, hás gorí enar ehónor thaimor mazé Iran loi Israel loi enar duní dec loi bazabazi ónor duara héndilla Arob dec ziín asé inor uore de héndilla mosibot ókkol aiyér de inolla buli hoine hás gorí enar Arob dec héndilla 10-20 dec miliyóne ekkán itará ekkán joint state bai goijjé de héçe bútore hás gorí enar Jordanor mazé, Jordanor zibá president asé ibár torfóttu joint state bai goijjé héçe bútore hás gorí enar héndilla Saudi Arab asé, Qatar asé, Yemen asé, aró oinno oinno Dubai, tar baade hono haban Brunei, tar baade Pakistan, aró oinno oinno dec ókkol héndilla beci camil asé, héndilla tokriban 20 foijjonto dec ókkole joint state bai goijjé héçe bútore hoiyé de. Iran hoó de hénnanottu honó din nekuliya banaibálla buli hoine héndilla tará mouka di no faribó. Ar hás gorí ene héndilla Israeloré yó nekuliya banaibálla buli hoine tarár torfóttun héndilla mani ki honó din mouka no dibo buli hoine héndilla tarár torfóttun elan gorér de héndilla dahá zar. Aró sáñte sáñte hás gorí enar Iran loi ene Israel loi duní dec loi ene héndilla Middle East laine, uoror laine, ze honó laine baáre surote añára mani ki tará duní zon razi rabbot ói zagói de hé sistem gorí enar larare tin goríbálla buli hoine tarár torfóttu kucíc gorí zaibo buli hoine héndilla tará statement ekkán bair goijjé de héndilla dahá zar. Te hás gorí enar ehón Europe country ziín asé, hás gorí enar Bartaniya asé, tar baade héndilla France asé, tar baade America, tar baade British, tar baade UK, aró oinno oinno dec, héndilla German, e dec iíne hás gorí enar uskai diyé enar Benjamin Netanyahu ite folaiyare, ítare uskai di diyé na hás gorí enar Donald Trump loi enar tará duní zone mili enar baáre surote Iranoré furai felaibálla taráttu sob somoi fikir mani ki hóraf fan be asé de gomman fikir nái, tará sob somoi musolmanor gujja cíor foijjonto hári félaibolla tará héndilla fikir ibá goré. Kintu Arob decór mazé ehónor thaimor mazé hás gorí na tará duní dec loi na milamisi gorí dibolla tarár torfóttu héndilla kucíc gorí zaibo hoódde héndilla iyót dahá zar. Baradar bái, inar sáte sáte hás gorí anar Arkanor mazé ehónor thaimor mazé hás gorí anar iyaré se Arkan Salvation Armyr torfóttu din bodin héndilla Mog bagi loi na hámla ókkol gorónor duara ar hás gorí anar Arkanor bútore ze ekká Mondu Muruna asé, eçé bútore hás gorí na ehónor thaimor mazé hítara karfiu ókkolore barai di félai de héndilla iyót dahá zar Mog bagittún. Ar Mog bagittú hoitó sádde 6battú 6ba baze foijjonto honó manúic héndilla mani ki lorasora gorí no faribó raitta. Ar 6battú 6ba baze bútore dinor bútore ziín gorá fore ín gorí anar góror mazé, nizor góror mazé nizottú boói táa foribó bóli héndilla Mog bagir torfóttu karfiu ókkol dedde héndilla iyót dahá zar. Ar sáte sáte tarár torfóttu hoitó sádde iyaré se hámla loi anar ehónor thaimor mazé din bodin héndilla zon ókkol mumikká bari zadde ennolla bóli hás gorí anar foroborti Arkanor mazé hás gorí Mondu Muruna hoódde ennolla mazé foroborti masala boddo ói zaibo de ennolla bóli hén Mog bagir torfóttu héndilla dore mani ki manúic ókkol nelagala no goríbolla bóli tarár torfóttu héndilla karfiu ókkol dedde héndilla iyót dahá zar. Baradar bái, inar sáte sáte hás gorí anar fura Bormar bútore héndilla militarir torfóttun hono haman kanunore tin gorí rakí anar hás gorí anar din bodin manúic ókkolore aijjó foijjonto mara dóra bonno gorí anar din bodin héndilla militari ókkol 1600 foijjonto selendar ói zargói, 800 foijjonto militari mori zargói. Tobu de héndilla militarir torfóttu loraire bonno gorí anar decóitta manúic asé de hínore cánti amol no diyé na hítarare hono haman sob somoi mara dóra gorédde hénnolla bóli hás gorí anar. Muúntu héndilla 2025 or December macor mazé bút óibo hoódde héndilla ossó militari zodi héndilla NUG party ar hás gorí anar NLD party ar oinnaino partyr manúic ókkol ziín bon gorí raikké de asé, Aung San Suu Kyi ar oinnaino party ókkol bon gorí raikké de. Iínore eri no diyé na zodi tará bút gorér zodi hoódde honó ette bút íba mana no zaibo bóli héndilla NUG partyr torfóttu de, NLD partyr torfóttu héndilla elan gorédde héndilla iyót dahá zar. Ar sáte sáte héndilla baáror decór mazé Bormattún Amerikar mazé neeli anar giyé de héndilla NUG partyr torfóttu kessú manúic ókkole hoódde honó ette añára bút íba mani no loiyum, zetodin foijjonto héndilla insaniyotor hókore mari goijjé de, insaniyotor hók di baade, ar ziín hás gorí ana héndilla ziyólor mazé manúicore bon gorí raikké de asé, politik goré de, siyasot goré de manúic ókkol, hínore eri di félaile, ar hás gorí ana Aung San Suu Kyi só aró oinno oinno manúic ókkol ziín montri ókkol bon gorí raikké de, beggúnore zodi eri diyé na zodi, Arkanor bútore Borma, fura Bormar bútore cántir de amol aní ana zodi bút gorér zodi hoódde tarár torfóttu bút mani loibo bóli hén héndilla elan goijjé de héndilla iyót dahá zar. O zodi militari kuwore tin gorí rakí anar honó uggwá manúic ziyól hánattú eri no diyé na zodi bút goijjé zodi hoódde honó ette bút mani no loibo bóli hén tarár torfóttu héndilla fura duniyare international dair dar hás gorí ana héndilla Amerikare aros goijjé de héndilla iyót dahá zar. Baradar bái, inar sáte sáte hás gorí anar ehónor thaimor mazé yar age héndilla COVID-19 ói enar házar házar lak lak manúic ókkol beca beci mori giyói. Bangladec, India, Pakistan, Malaysia, Thailand, Borma, fottí ekkán zagar mazé manúic ókkol moijjé. Aró matta héndilla COVID-19 hoódde íba aró matta tesor sáte baredde ennolla bóli hás gorí anar Bangladecor mazé malaria biyaram de ar COVID-19 dunúa fúañti join diyé de ennolla bóli ehón fura Bangladec héndilla Dhaka óite héndilla Cox's Bazar foijjonto zaga hínor mazé héndilla Bangladecor hókumotor torfóttu hono haman héndilla miting or sáte hoódde Bangladecor mazé ossó ehónor thaimor mazé korona ói na aijja dinor mazé de manúic moijjé de inolla bóli hoi nar hás gorí manúic ókkol hefazot goríbolla, hom sistem loi na manúic ókkolore hefazot goríbo ar biyaram sáñttu basi táibo. Héndilla COVID ottu de tar base hono haman malaria ttin ítara héndilla báfa sinta gorédde dahá zar. Ar fura duniyare héndilla ziín hás gorí Bangladecor refugee camp or mazé Rohingya ókkol asé, tarár babote héndilla beci báfa sinta gorí ana international daire ar insaniyotor hókor daire UN ore foijjonto tará héndilla aros gorédde héndilla iyót dahá zar. Baradar bái, ina ze ar hóbor loi duro no far dile video beci beci share goríba. Take refugee camp or mazé ehónor thaimor mazé Bangladecor mazé ze mani COVID hoódde héndilla hono haman malaria biyaram soledde íbattún Allah taala Bangladecor manúic beggúnore héndilla hefazot raké. Añárar Rohingya bái endore, añárar hás gorí na freedom fighter ókkol Arkanor bútore asé, tarare beggúnore hefazot gorí, beggúne dua goríbar aca gorí. Toi baradar bái, far dile video beci beci gorí share goríba, ar bái endore adá like hoile gua, ar channel subscribe goríba. Rohingya zindabad, Rohingya zindabad, Arkan Salvation Army zindabad. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu.